און יעצט בעטן הרב אלטיין צו באגריסן דעם סיום, כ'האב אויך געהאט דעם זכות במשך פון אסאך יארן זיין בצוותא טאג טעגליך, כ'האב געזען די חביבות און די ערנסטקייט וואס איז ביי אים געווען לימוד הרמב"ם אלע יארן, ס'איז א דבר הפשוט אבער ס'איז פארט א מעורר און מחזק, און בעטן הרב אלטיין באגריסן דעם סיום. לחיים, האט מיר געזאגט איך דארף באגריסן, איך ווייס נישט ווי צו באגריסן, מוז מען מוחל זיין. אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט וועגן די פארשידענע זמנים ווען דער רבי האט געמאכט סיומים, נאר איבערחזר'ן א ווארט פון דעם ערשטן סיום וואס דער רבי האט געמאכט אויפן רמב"ם אין תשמ י"א ניסן תשמ"ה. דער רבי האט זיך געשטעלט אויפן סוף פון רמב"ם, דער רמב"ם זאגט אז וויבאלד אז באותו הזמן התיבה תהיה מושפעת הרבה והמעדנים מצויין כעפר, און דערפאר וועלן אידן די עסק כל העולם וועט זיין מער ניט לדעת את השם בלבד, ולפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים. דער רבי האט זיך געשטעלט דעמאלט אויפן לשון הרמב"ם לא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם בלבד. פארוואס דארף דער רמב"ם צולייגן די ווארט בלבד? לא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם. האט דער רבי געטייטשט אין פשטות אז בשעת א איד לערנט תורה קען מען לערנען תורה בפשטות לידע את המעשה אשר יעשון. האט דער רבי געזאגט אז לעתיד לבוא די לימוד וועט זיין לדעת את השם בלבד מיינט אז דאס וועט זיין די איינציגע תכלית פון די לימוד, די לימוד וועט נישט זיין צוליב א צווייטע תכלית, די תכלית איז צוליב די ידיעה אליין, דאס איז די תכלית, דאס הייסט לדעת את השם בלבד. ווערט דערמאנט. די סיום איז געווען י"א ניסן, האט דער רבי יעמאלט אויך געטייטשט א ווארט וואס איז שייך צו פסח, וואס דער רמב"ם זאגט אז התיבה תהיה מושפעת הרבה ומעדנים מצויים כעפר, איז איז בשטחו קוקט עס אויס ווי א כפל לשון. האט דער רבי געזאגט ניין, ס'איז נישט קיין כפל לשון, ס'איז התיבה מושפעת הרבה מיינט פשוט זיין אסאך, אלס וואס מען דארף. מעדנים מצויים כעפר רעדט זיך נישט וועגן די כמות וויפיל ס'וועט זיין, עס רעדט זיך וואס וועט זיין די הרגש פון די מענטש. ער האט געזאגט אזוי ווי מען זאגט אין ביטול חמץ אז אז כל חמירא איז כעפרא דארעא, ס'איז מעדנים זיין מצויים כעפר, ביי די מענטש גשמיות וועט זיין אזוי ווי עפר, נישט האבן קיין תפיסת מקום נישט, במילא דער רמב"ם פריער זאגט אז עס נישט זיין קיין לא קנאה ולא תחרות, הייסט בזמן הזה אז מען זעט א גוטע זאך ביי א צווייטן ווערט מען האט מען גלייך קנאה, מען וויל די זאך אויכעט, פארוואס? ווייל די זאך איז תופס מקום ביי דיר, אבער אויב די זאך איז כעפר, נישט דו האסט נישט קיין קנאה ווייל דו האסט עס אליין, אז די זאך איז נישט תופס מקום, אז די זאך איז עפר האסטו בכלל נישט קיין חשק פאר די זאך, איז ממילא דערפאר וועט נישט זיין קיין קנאה ותחרות. דאס איז איין נקודה וואס דער רבי האט יעמאלט גערעדט. נאר צו זאגן נאך א ווארט, ווי חיים האט פריער דערמאנט, אז דער רמב"ם סיי אין די סוף פון די הלכה סיי אין די אנהייב פון די הלכה רעדט אלץ וועגן דעה את השם. ווען דער רמב"ם זאגט לא יהיה כל עסק אלא לדעת את השם בלבד. לדעת את השם, דער רמב"ם זאגט נישט, דער רמב"ם זאגט מיט זיין, מיט עוסק זיין אין ידיעת השם. דער רמב"ם זאגט נישט אז מיט לערנען, סתם לערנען תורה, דער רמב"ם זאגט ידיעת השם. אויף אונזער שפראך הייסט עס מיט לערנען חסידות. כ'געדענק די מאל דער רבי האט זיך אמאל אויסגעדריקט ביי פארברענגען, ומלאה הארץ דעה פארברענגענס את השם. אזוי האט דער רבי זיך אויסגעדריקט אמאל ביי פארברענגען. בקיצור זיין ידיעת השם איז אפשר קען מען. אין לימוד החסידות איז אויכעט אזוי, פונקט אזוי ווי נגלה דתורה, מען קען לערנען לידע את המעשה שיעשון, און פאראן לדעת פאראן לערנען תורה צוליב די תכלית איז די ידיעת התורה אליין, דאס אליין איז די תכלית, איז אין די לימוד פון ידיעת השם איז אויכעט דא. יעדער איינער וואס ליינט אביסל די שיחות פאר פון פריערדיגע רעבן ווייס דאך וויפיל ער שרייט אז די גאנצע תכלית פון לערנען חסידות איז צוליב עבודה, צוליב עבודת השם. אבער פאראן לערנען חסידות לדעת את השם בלבד, אז ידיעת השם דאס אליין איז די תכלית, לעתיד לבוא ידיעת השם, די ידיעה אליין פארבינדט א איד מיטן אייבערשטן, איז דער פארבונד וואס ידיעת השם טוט אויף, דאס אליין איז די תכלית. פאראן אן ענין לערנען ידיעת השם לדעת את השם בלבד, דאס אליין איז אליין א ענין. פארקערט, אויב מ'זאגט אויף לעתיד לבוא, דאס וועט זיין די עילוי פון לעתיד לבוא לדעת את השם בלבד. יעדע זאך דארף מען דאך דארף דאך ארויסקומען מעשה בפועל. דער רמב"ם זאגט לא נתאוו חכמים, פארוואס וואס איז נתאוו חכמים, פארוואס האבן זיי געווארט אויף ימות המשיח, כדי צו צוקומען צו דעם מצב, איז איז אין פשוטע ווערטער, אויב א איד איז מחכה בכל יום לביאתו, וואס הייסט, אין וואס דריקט זיך אויס אז מ'זעט א איד איז מחכה לביאתו, איז די אבן הבוחן אויף דעם איז פשוט, אויב מ'זעט אז די איד דאס איז זיין דאס איז זיין תשוקה, ער זאל האבן אפגעבן, ער קען זיך אפגעבן אויף לדעת את השם, ער קען זיך אפגעבן, זיין אריינגעטון אין זיין קאפ אין לערנען לערנען חסידות און לערנען גוט טאקע לדעת את השם בלבד, אט דאס איז הייסט דאס איז די אבן הבוחן אז די איד איז נתאוה לימות המשיח, אז א איד וויל דעם מצב, וואס איז די ראיה אז ער דאס אויף דעם איז ער איז משתוקק צו דעם מצב? די ראיה איז משתוקק צו דעם מצב איז וואס ער טוט בפועל ביי זיך בזמן הזה. אויב מען זעט אז די איד האט א תשוקה צו לערנען חסידות, און טאקע מיט א העמקה, טאקע מיט א צוגעטראגנקייט, אט דאס איז די ראיה אז ער איז טאקע משתוקק צו אותו הזמן. לחיים.